Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura Rohingya koumor muúntu añí kessú hotá loiyaré házir óiyi. Onorá fottí uggúa báiye añár bidiyóre saibá, sai baade onorá hár uggúa báiye fúni fara gorí share gorí diba, like gorí diba, subscribe gorí rakíba. Kiyólla buli hoilé, añí channel gúa kúilli de hókkor abas dibolla, bicí lamba thaim foijjonto koume zulúm hár, ziín zulúm hádde báiyain ókkol asé, iínor hóbor honómikká no uçér, cúfe cúfe nizamot táa zargói. Añí hóbor gín tulí dóribolla bóliyóre añí channel gúa salu goijjí, hás gorí hókkor abasóre no saá de hudún manúic asé, decór azadi no saá de hudún manúic asé. Ziín añárar koumor bútore munafik ókkol asé eriya, iíne dhoilla bodhoilla torika loiyaré añár channel gúare report mariyóre bondó goríbolla bóliyóre kucíc gorér. Onorá bec bec gorí share goríba, like goríba, subscribe gorí rakíba. Hár uggúa báiye fúni fara gorí share gorí diba. Hás gorí Kutufalong Camp 2, Wáccari Fúzi ziyán hoó, hás gorí añár torfóttun onoráre ekkán onuród. Boóut midiya ókkole hoiyé de fúinni Wáccari Fúzi. Onorá honó hálotor mazé Wáccari Fúzi no hoibá ibáre, na Mazor Thol hoibá. Registar kemor dháke ziyán kem asé, yíanor nam óilde Mazor Thol. Hás gorí onorá Wáccari Fúzi hoó de óite gele córmor hotá, ítara honó wácca táikke de no. Allaye ítarare wácca no raké. Bicí cúndor gorí solaiye. Toi nam yían fúnte cúndor no lage de sábor uore añár torfóttun onoráre ekkán onuród. Hás gorí Mazor Thol zibá asé, ibár mazé dhahaiti ókkol aiyóre dhoilla bodhoilla dhahati goríbolla kucíc goré. Yá baade soluwar sur gorí loi zargói, betari sur gorí loi zargói, maincór gór goliyóre, berá háçiyóre, mobail ókkol loi zargói, ar usur fuain de ódde, yari ur fuain de. Iínolla bóliyóre pablik zonogon beggín ettefak óiyóre hókkor abas dibolla kucíc gorédde thaimor mazé. Hás gorí Rocid name uggúa manúic, onoráre añí sóbi diyum, sai faribá, cocmá diyaré zibá asé ibá ariya. Pablik zonogonoré bicí dhoilla bodhoilla torika loiyaré zátki ókkol der. Tuáñra fottí zonoré añí rep diyóre gereftar goráiyóre ziyól diyum. Ar usur fuain aníyóre maçal goríyum. Tuáñra ziín gorór ín no goijjó, eén hoiyóre dhoilla bodhoilla zátki ókkol diyóre Rocid hoódde héite zátki ókkol der. Hás gorí Rocid bái, añí onoré hoóir, yar age ziín gorí félaiyó, híin koume maf gorí dibou, hondilla óile. One ziín zulúm ókkol goijjó, pablik zonogonottú zodi maf saf óite gele tuáñre oboicói pablik zonogone maf gorí dibou. Tuñí maf saibólla kucíc goró, pablik zonogon loiyaré bazibólla kucíc no goijjó. Allar waste añí tuáñre onuród gorí diyum. Hás gorí pablik zonogon ettefak óiyore hókkor abas dibolla kucíc goródde thaimor mazé tuñí zátki edde húmki doódde híin no diyó ar. Onoráre añí pablik zonogon ettefak óiyore añárar dhahait sontoras zibá fíin no sai, honó gurúm no sai, en hoiyóre abas dedde. Onoráre añí bidiyó yó onorá muúntu aní diyum, onorá fúni faribá. Hás gorí añár channel gúare onorá bec bec gorí follow goríba, share goríba, subscribe gorí rakíba. Kiyán hoilé koumor hók no saádde ziín asé, ar suwala, yari wala, híine dhoilla bodhoilla torika loiyaré añí hókkor abas didde híyan dei no farir ítara. Yíanolla bóli onorá bec bec gorí zodi añár e ziníc gúare zodi share goró, follow goró, subscribe goró, zeén ducmon ókkole honó hálotor mazé hóti gorí no faribó, incállah, yían furafuri acá gorír. Onorár hár thaimor mazé sóiyi hóbor gán onorár muúntu aní diyum, onorá fúni faribá, incállah. Assalamu alaikum warahmatullah.